Man, je twahuye n'umukobwa ambwira ko agukunda kandi agukunze uri wenyine. Rero niyo we yaduhaye iyi nimero kugira tuguhamagare kugira twumve nawe ko umukunda, ko ari we ukunda. Gusa izina uvuze ntabwo ari ryo. Nta wundi mukozi ufise? Urumva, nkubwire. Ah. We yakubwiye niwe yakunze, numva dukundana. Yavuze ko mukundana, ariko kandi ariko arakumva, men. Umva nkubwire bro, umva nkubwire bro. Ariko arakumva. Mu mwanya basi. Ego. Bana, ndakubwira ikintu kimwe: iki ni cya gihe cy'iherezo, hazoza abanyitirira benshi. Uti rero ariko arakuyitirira. Sinzi none bakibasi mu kuvuga. Shushu, ni jewe Sandra. Oh, ni wewe? Sandra wo undi umaranye imyaka 2. Oh, none wagiye mu byo bintu gute? None je no si je ndi chéri wawe, wowe wundi ni uwaheye? Wewe kwanza ubanza umbwire koma woje mu bintu bitandukanye. Oya, je shaka kumva urankunda ntunkunda. Wewe wagiye mu byo bintu gute? Basi je nshaka kumenya gusa ukuri. Urankunda cane? Umva basi nkubwire, wowe udakunda tubyivugane je nawe. Uwo musheri umaranye amezi 8 ninde? Wowe udakunda tubivugane. Ega aha uri kuri media, urumva niyo mpamvu byose tubigiye tubivugiraho. Wowe udakubuza kubera wowe nkunda, ujya kukubwira muri media baca bakuntwara, cyangwa kukubwira kuri media baca bakuntwara. Reka kumbesha. Warayi rero wowe ni wowe mutima wanje. Niyo kubera iki basi utashatse ko ungaragaza basi? Ko utashatse yuko ungaragaza ko ari jewe ukunda? Umviriza Sandra. Umva nkubwire. Wowe urazi ko umutima wanje naguhaye uhindura itiyara aho.